Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun dak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sahinggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun dak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun dak binaso, nan paku bapantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, ka kida jalan ka Biaro. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam, insya Allah masuak sarugo. Gulai kambiang jo sayua rabuang, agiah basayua pucuak dalidih. Jan duduak suko bamanuang, kalau bamanuang ati ka sadiah. Ah, itulah nan kito makan basamo-samo tadi. Sabanta abih. Tingga rabuang sajo. Saya doakan seluruh yang memasak makanan untuk menjamu jamaah salat maghrib. Tu samo jo baralek urang datang tu mah, Pak. Kalau di Bali tu atu maha. Ado lo nan batambuah gai. Ya kan? Namun semuanya itu sudah disangajo dek si pangka. Lah ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Padi siarang dibaniahkan, dikaka jo ujuang jari, janji bakarang bamuliakan, padan baukua badapati. Malam kinilah padan nan diukua, janji nan ditapek-i, sesuai dengan undangan pengurus, menghubungi manajer. Alhamdulillah, dipertemukan kito dek Allah malam kini. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Nanti mati juo, caliaklah. Bara nan ka sehatnyo badan, mati. Jokowi mati, Ristawardi mati. Sia sajo mati. Tak ada yang kekal di dunia ini. Jangankan roh di badan, jabatan pun ndak bertahan di tubuh kita. Hanyo duo kali periode, tu kalau lah amuah lo awak, amuah urang mamiliah. Kemudian biaya politik tu gadang. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Zikrullah yang mempersilakan kita, mengundang kita, memuliakan kita. Ndak sakadar nyo undang doh, nyo jamu lo makan. Kalau ustaz spesial lo, ado teh talua. Bab itu, nan manyuruah ndak ustaz ko doh. Nan manyuruah ayam. Ayam kalau lah kalua taluanyo, nyo imbau ustaz. "Ustaz, ustaz, ustaz." Tu kalua lo taluanyo bisuak ciek lai. "Ustaz, ustaz, ustaz." Ah, keceknyo, "Iko talua den lah kalua, buekan ustaz tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah sajo." Ah, ruponyo pangurus siko alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun nyo liek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Sabalun ustaz ko mamintak, rancak diasiang sasakali. Mudah-mudahan masuak sarugo lo urang nan mambuek teh talua. Amin. Kemudian, alhamdulillah, pengurus juga menjalankan kotak-kotak. Ya kan? Namun, kalau kita arif, ndak jalan lah kotak-kotak ko, ndak baa doh. Bab itu, di pintu ka masuak tu lah diasiahan. Ha. Nan masuak ka sinan tu, bia untuak fakir miskin, bia untuak anak yatim, bia para duafa, tu namonyo infak. Iya kan? Kalau ndak ado pitih, awak bisa jo basadakah, tapi ndak bainfak. Sadakah nan paliang mudah tu, senyum. Yang mengatakan siapa? Nabi. "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Di kalau pamaleh awak basadakah jo pitih, galak se pabanyak. Di ma duduak bae ka? Galak. Ha, tu. Ha, itulah sadakah. Tapi katidiang nan jalan sabanta ko tu ndak sadakah tu doh, infak. Jan galak se ka katidiang tu. Lalunyo dikaruak pitih di, kalau galak se awak ndak baisinyo. Kama nyo katidiang tadi painyo? Ya kan? Saindak-indaknyo agak 1.000 ndak ado pitih. Iyolah, bansaik nan iduik tu mah. Ya kan? Adisi, atau infak. Pengurus masjid mana saja disediakannya di sana. Karena infak ini sangat dibutuhkan. Lebih-lebih kalau banyak kegiatan keagamaan di masjid itu. Ada rumah tahfiz, ada tahsin bapak-bapak, ada tahsin ibu-ibu. Itu sekarang sangat semarak, Pak. Yang mana ketika bapak-bapak di SD, di SMP dulu malas ngaji, dimarahi orang tua, ndak mau juga ngaji, ya kan? Sekarang ada solusinya di masjid musala, diadakan tahsin Al-Quran. Akhirnya bapak-bapak pandai jo ngaji. Tapi lah samo kelasnyo jo cucu. Namun demikian, belum terlambat. Terlambat itu apa? Kita mati, ndak ado nan pandai je. Awak lah mati, eh? Iya kan? Ha, ini nan rugi lah manusia. Ha. Kemudian yang kami hormati, Bapak RW, Bapak RT, tokoh-tokoh masyarakat, nan didahulukan di kampuang ko salangkah, nan ditinggikan sarantiang, yang diamanahi tugas sesuai dengan kemampuan beliau bekerja. Juga termasuk pemuda-pemudi harapan bangsa, tertompang harapan kami yang besar, nak. Agar kalian menjadi pemuda yang berhasil guna dan berdaya guna. Karena kami orang tua-tua ini, ketika kalian akan lahir tu kami menangis. Mandoa kami ndak sembarang doa, doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang ka tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang kami aja makan, dibalikan subang jo galang. Kutiko kami malaloan dalam buaian, galagu kami. Ha. Anak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Guno cubadak kami ladangkan, nak ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan, ka pangganti kami kok tuo. Itulah besarnya harapan kami. Jadi, anakku yang muda-muda, hindarilah narkoba. Ndak ada masa depan kalian lagi kalau sudah begitu. Hindari LGBT. Hindari minuman keras. Hindari pergaulan yang akan membawa kehancuran akhlak. Begitu juga anak-anak kami yang perawan, anak gadis kami. Ya kan? Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini lah jadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja bak baniah satangkai padi. Apa artinya itu? Harapan kami besar, kalian menjadi perempuan yang sangat terhormat di tengah-tengah masyarakat ini. Siapa perempuan yang terhormat itu? Ia yang menjaga kehormatan, yang menutup aurat. Karena aurat perempuan itu banyak, kalau ndak ditutup, mato laki-laki mancaliak, bisa batamu enceknyo nan itam ko di tangah. Maka terjadilah pelecehan. Iya kan? Siapa yang boleh melihat aurat kami? Hanya suami kalian. Ndak ada yang boleh melihat yang lain. Hanya suami saja yang boleh melihat. Jadi, perempuan ini sebenarnya, Pak, kalau dalam syariat Islam, ndak paralu bakarajo doh, nyo bakuruang sajo di rumah. A sia nan malakukan iko, siapa? Ndak manusia doh, labah. Apak lah mancaliak labah? Pailah agak sakali ka sarang labah tu. Tapi jan digaduah. A nan ka kami caliak, nan nenggok di sarang tu nan batino sajo. Nan bakarajo mancari nafkah nan jantan. A katonyo ka bininyo, "Batalua sajolah yo, Diak, bia abang mancari makanan." Jadi tugas labah batino tu batalua sajo. Mancari nan ka dimasak labah jantan. Ha. A urang kini laki-laki, Pak, lah sarjana S2, alun juo babini lai. Ambo manunggu kawan nan padusi, nan lai karajo, payah na awak mancari sorang. Kalau lai dapek bini karajo, ka lai baduo mancari. Itu laki-laki gadang sarawa nan sarupo itu. Ambo yo ndak bini karajo ambo cari dulu, Pak. Iya kan? Bini nan bisa mancaliakan anak di rumah. Itu nan ambo cari. Jadi, kaum muslimin, bapak-bapak, kaum para jamaah, anak-anak ambo nan mudo-mudo, tetap kita bersemangat, taat kepada Allah, dirikan salat, jauhi maksiat. Kemudian yang kami hormati Bundo Kanduang. Bu, buliah ambo batanyo? Buliah. Ibu ingin ndak masuak sarugo sakaluarga? Ayah ibu, induak ibu, suami ibu, anak ibu, minantu ibu, cucu ibu, ingin ndak sadonyo masuak sarugo? Ah, pertanyaannya dulu, ado urang nan ditakdirkan dek Allah masuak sarugo sakaluarga tu, Ustaz? Ado. Bacolah surek Ar-Ra'du di rumah beko. Ayatnyo nan tapek ndak jaleh ambo, ambo ndak apal Quran sarupo Adi Hidayat. Tapi di dalam surek Ar-Ra'du, Ar-Ra'du tu artinya petir, bahaso Minangnyo patuih. Ah, di Minang tu lah jadi pantun tu. Guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang, walaupun 700 dicarian ubek, inyo batamu mangko sanang. Ah, tu urang rindu jo pacarnyo tu. Diubek lah 700 macam ubek, ndak sehat. Tapi kalau batamu jo pacar tu, sehat. Apa bunyi ayat itu? "Jannatu adnin yadkhulunaha." Sorga Adnen masuk ke dalamnya. Siapa? "Wa man salaha min abaihim." Orang saleh-saleh. Orang saleh yang mana? Bapak mereka. Pasangan hidup mereka. Anak mereka. Cucu mereka. Setelah semuanya berkumpul di dalam, "Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab." Maka masuklah malaikat dari pintu surga itu. Masuak malaikat tu, a nan nyo baco, Pak Ustaz, "Salamun alaikum." Selamatlah engkau, wahai hamba Allah yang sekeluarga sama-sama taat. Engkau mendapatkan ini bima sabartum, karena kamu sabar di dunia. Rumah tangga ado ndak problem? Ado. Ado ndak suami istri basarengehan? Ado. Bah mangko itu, suami istri tu ciek laki-laki, ciek padusi. Amak lain, hobi lain, suku lain, kesukaan lain. Nah, Sadang urang baradiak kakak, itu jo ayahnyo, itu jo amaknyo, lai bacakak, apo lai suami istri. Nah. Walaupun berkelahi, walaupun bacakak, walaupun baku ampeh, walaupun bagaduah, tapi ndak terjadi perceraian, itu sudah termasuk sabar. Iya kan? Bakau ka mamuncak, berangnyo tu ka bininyo, nyo turun sajo. Iya kan? Nyo gendong anak nan paliang ketek, nyo pai ka lapau, nyo balian anak ko kue. Lah nyo minum kopi sairuik tu ah, kalau ndak ado lang wah, jak sari amak ko den tingga lah macam. Tapi nyo caliak jo anak tu maleleh aia matonyo. Kok den tingga anak ko, kaik ndak sakak, tali ndak putuih. Kok jo amaknyo ado mantan istri, anak ndak ado mantan. Ah, mancaliak itu ndak jadi doh. Ya kan? Suruik berang tu baliak. Kalau ibu-ibu emosi, Pak, itu ndak bisa dijalehan ka inyo jo apak jalehan. Apak jalehan ciek, nyo carian nan kaduo. Salasai nan kalimo, a dandamnyo 5 tahun nan lalu, nyo ulang liak. Cuitu induak-induak ko, Pak. Bia di Pekanbaru, bia di Padang, samo se parangainyo tu. Iya kan? Nah. Ndak bisa dijalehan. Nah. Acaronyo bana rancak, dibawo se nyo ka pasa, dibalian galang 10 ameh. Itu, Pak. Bab itu, Pak Ustaz, istri awak ko, Pak, nyo sayang jo ameh pado jo mas. Picayolah, Pak, jo ambo. Nyo sayang jo emas daripado emas. Ado dak istri minta carai kalau suaminyo ndak karajo lai? Ado, Pak. Sabab ndak tabali ameh lai. Minta carai lai, kok ayam ang ndak batalua ka doh lai, ceh, barangkek lah lai, ceh. Ndak ado ang ka narok dang ka doh, ceh. Ha, tu. Baliannyo galang 10 ameh, Pak. Ha, tu bawo makan ka Beringin Edi. Sudah makan sinan pulang lai, Diak. Bawo ka lakang. Ya kan? Ha, manga awak ka lakang dak? Ado sumua awak dikali patang ko mah, alah baraia je. Ha, suruahnyo dulu jalan, lampia dakek sumua tu, tulak ka dalam sumua tu. Ya kan? Nyo pasti heboh tu. Inyo kan lai agak mudo, urang ndak baa ge dinyo tu doh. Cuma nyo heboh dalam sumua tu. Pernah dicuritoan dek Ustaz Das'ad Latif, cuitu urang ka bininyo, Maheboh padusi ko lah agak 10 minik di dalam, kalua urang gadang dari sumua tu. Giginyo sagadang-sagadang kapak, kulik itam, tingginyo labiah 10 meter. Malanguahnyo kalua. Suami padusi tadi tagak jo di lua baru. "Engkau siapa?" je. "Saya jin yang telah 100 tahun manunggu sumua ko," je. "Tapi mandanga padusi baciloteh ko, ndak lanteh angan ambo tu. Ambo lari kalua," je. Sadang jin se ndak lanteh angannyo tu. Apo lai suami, Bu? Jadi, baa andaknyo kami ibu-ibu ko, Pak Ustaz, supayo kami samo masuak sarugo jo suami kami, jo ayah kami, jo induak kami, anak kami, minantu kami? Banyak sabar. Karena isi sorga itu, kata Allah, "Bima sabartum," orang yang sabar. Kama kami baguru saba tu, Pak Ustaz? Kalau ambo kecek, guru nan paliang rancak tu Nabi, Pak. Ah, bisa se apak bantah ambo. Ustaz lai tak bisa saba sarupo Nabi tu je. Ha. Ah, kecek ambo lai. Ustaz mangecek se, lai bisa Ustaz sasaba Nabi tu. Indaklah sasaba Nabi. Ambo agiah contoh nan batamu tiok ari di awak. Ndak talok di awak sasaba Nabi, sasaba paku sajo di. Ndak paku basi tu doh, paku nan ka gulai tu ah. Kan lai kenal, Pak? Pakih, ya? Itu tanaman nan paliang saba. Aba sabanyo? Adangan, jan lalok. Adopun paku atau pakih, tamasuak suku banso rumpuik. Sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan, lah masiak mangkonyo sero. Atu urang pasisia nan santiang. Ado urang pasisia? Nyo gulai paku tu jo lokan tu nyo masiakan bantuak randangnyo. Tu urang pasisia santiang. Ndak tangguang lamaknyo. Tapi, nah, ko tapi lai, kecek dokter, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi awak kalau lah sakik asam urek, saraf terjepit, rematik, kanai jin balang. Kalau ado kaki apak layua-layua jago lalok pagi, itu kanai jin balang kecek urang gaek. Ajo ni makan jo gulai paku ko. Tapi walaupun paku tu ndak bergizi, ndak berprotein, ado nan ka ditiru di paku tu, ah. Semangat hidupnya dan kesabarannya. Kalau bahaso Piamannyo, struggle for life. Tu paku tu. Kacang panjang, kacang boncih, kacang kedele, kacang ramang, kacang tanah, tu suburnyo di tanah hitam, Pak. Bagian lo pupuak, bagian lo racun. Tapi kalau paku ndak mamiliah tanah doh, Pak. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak. Paku kan tatap iduik mewah. Walau manjadi pengembara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun dak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh bataun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Asa saba paku tu se awak barumah tanggo aman mah, Bu. Nyo pakau ambo di suami ambo, Ustaz, jan dilawan. Apak kau je. Apak lah maningga, dah jan uda sabuik jo, badoso awak. Ah, itu se jawabnyo. Jan apak ang lo kenyo. Amak kau je. Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko je. Pandie kau. Ambo lah PSD nyo, uda lai sarjana, aja lah ambo je. Gilo kau. Yo malang nah uda dapek bini gilo tu baa lai. Ini. Ah, di zaman kini ko banyak rumah tanggo tu pacah badarai, hancur karena tidak, ciek se saba jadinyo. Emosi suami, istri saba. Istri emosi, suami saba. Ambo istri ambo kalau berang, Pak, tagang tu. Kareh. Iya kan? Atunyo dindin pungguang ambo jo tinjunyo mah. Tapi tinju urang padusi ko ndak taraso, nah rasonyo uruik sajo. Antah kok baraja karate nyo, antahlah. Iya kan? Abih ko sore-sore lah sudah mandi, mungkin lah dingin kapalonyo baliak, nyo datang. Dak, bukak buksen uda dak. Manga, bialah ambo uruik pungguang uda jo minyak GPU je. Hanyo gosok-gosok jo minyak GPU. Maafkan ambo yo Da, tatinju sajo ambo uda tadi. Ndak baa doh, Diak. Ambo madok ka inyo, ambo cium sajo lah. Manga lo ka mandandam ka inyo, nyo anak mamak lo. Ya kan? Ah, itu nan tak ado kini lai. Lah 5 tahun. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak. Jadi ustad pun ado bacakak jo bininyo, Pak. Apalagi orang awam, orang biasa. Yang akan dijago samo jo ibu mamasak di dapua, supayo samba ko jan anguih sabalah, kan dibitu-bituan jo sendok, ah. Iyo. Iya kan? Sapandai-pandai awak maaduak samba di kuali, babunyi ndak sendok jo kuali? Babunyi, tapi jago, kuali jan pacah, sendok jan patah, samba jan taserak. Karena akibatnya kepada putra-putri kita, Pak. Bapak boleh konsultasi dengan orang psikiater. Anak-anak yang banyak terlibat narkoba itu, Pak, karena apa? Bapak dan istri bapak itu dengan dia itu broken home. Tiok pulang anak ko, pulang sekolah, pulang kuliah, bapaknyo cantuang-cantang sajo induaknyo. Jadi, ndak ada figur yang akan dia tiru di rumah itu. Dia cari kesibukan sendiri, batamu jo urang narko. Encak iko galeang lai pado di rumah. Kalau lalu dah manyaleh ko, iko 6 miliar dapek pitih je. Patuiklah banyak gadih-gadih rancak, Pak, di pinjaro Pakanbaru. Iyo, Pak, karano manjanjikan kalau lalu awak jadi agen narkoba tu. Kami alah satahun nan lalu, ndak, Pak Bas, mangaji sarupo iko ko. Dituruik dek kapalo pinjaro, "Buya, siang-siang kali ndak kama, Buya?" "Ndak, di pinjaro awak mangaji," cek. Sinilah ambo manangih mangaji, Pak. Ibo ambo anak gadih-gadih rancak, taukum 19 tahun. Iya kan? 19 tahun taukum. Itu, nyo jadi pengedar. Diadakan mediasi, pendekatan, ternyata penyebabnya banyak ndak ada yang akan dia ikut akhlak yang baik di rumah, karena ayah dan ibunya berantam. Jadi, bapak-bapak, ya kan, adiak ambo, kamanakan ambo nan lah barumah tanggo, pikiakan bana lah, nak. Ba mangko diagiah namo rumah tangga. Kalau ndak pandai awak maaturnyo jadi rumah tangga-tangga. Kalau pandai awak maatur, ndak usah jo paku basi, jo paku kayu sajo janjang tu tagoknyo. Iya kan? Jadi, ibu-ibu kaum muslimin, baa triknyo supayo suami kami sayang jo kami, Ustaz? Pagi-pagi bisuak ibu mulai lai amuah. Ha, ibu ka mamasak, tanyo dulu ka suami ibu. Kok namonyo Firaun, sabuik sajo sakarek, Fir. Da Fir je. Ado suami ibu namonyo Firaun? Ndak ado, ndak. Firdaus lai? Ha, lai. Da Firdaus, yo. A samba ka dibuek Da Firdaus? Ikan salai atau goreng baluik? Nah, itu tanyoan dulu itu. Nan itu tu ndak nan maha doh, nan ka lamak. Nah, iya kan? Ah, sudah tu baa, sajam lai nyo ka pulang karajo, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Tu dipakai baju naran, inyo pulang disonsong ka pintu tu. Da, iko kopi lah ambo buek, ah. Ado kopi ginseng, ado kopi luwak. Ambo campua. Ka minum kopi Uda dulu atau paralu jo ambo, sabab ambo lah mandi, gai. Ah, ditawaran badan awak ka inyo. Lai tadanga di kalian tu. Ha, tu. Awak manawaran diri ka suami tu. Ha, itu. Itu istri yang baik itu. Ndak ka tatingga inyo tu lai. Ndak paralu jampi-jampi, ndak paralu namonyo sia lai. Ah, anu, pelet. Ndak paralu itu. Ya kan? Layani dia menurut ajaran Rasulullah, suami itu akan setia. Ya kan? Kami laki-laki ko, Bu, tamasuak ambo, ndak bara na beda jo baruak Piaman na. Ha. Asa kanyang paruiknyo, bara na ka kareh tampuak karambia nyo puta sado. Ah, suami ibu ndak bara beda jo itu tu. Jadi, badannyo paralu disanangan, paruiknyo paralu dikanyangan. Awak jan bagalimang, busu sajo. Iko suami lah tibo di rumah, gigi balado, baju baun musang, takajuik katiak amih. Ya Allah, ya Tuhan. Nan nyo tamui di rumah nan tak barasiah sajo. Alun tabuek sambalado baru lai, tuka se piriangnyo. Sambalado kalau pagi tadi dibuek, kan lah baleak ka tapi piriang. Ah, suami tu ka pulang, indak nan ka tabuek nan baru, tuka piriangnyo. Banyak nan ka den aja ka ibu sabananyo. Di ma ustaz tahu mode itu? Amak ambo co itu dulu, ambo caliak tu, ambo kecek ka bini ambo, bia co itu aja. Pak, ibu, kalau basuolah ibu, apak jo amak ambo. Apak ambo ganteng, Bu. Iyo ganteng, iyo kan? Ah, induak ambo itam, ndak rancak nah. Ambo tanyoan, "Di ma kanai ati apak ka bia den ko?" "Bia ang ko santiang mamasak, sinan tasakuik sayang den," cek. Iko, Pak, jan awak ke paja ko ganteng, bini co iko bantuaknyo ndak pandai mancari urang. Ado nan tasangkuik sayangnyo sinan. Iya kan? Ha, macam-macam sangkuik sayang urang tu dak rancak se. Ambo, Bu, ah, dapek na bini rancak bantuaknyo, pinyo suruah se ambo mambali samba, ambo caren. Bali samba yo dah, bali samba yo dah, ambo caren. Pi kalau pandai nyo mambuek gulai kambiang sarupo tadi, itu mancucian BH-nyo ambo, ambo. Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Tolong cucian BH ambo yo dah, bialah. Asa bini ambo tu santiang mamasak. Wah, dapat tu. Ini kaum muslimin. Tadi sia tukang masak gulai kambiang, ya Allah, ya Tuhan. Jadi resep rumah tangga tu mudah-mudah saja sebenarnya. Namun kita terlanjur, kaum muslimin, cepat melakukan hal-hal yang akhirnya menjadikan anak kita teraniaya. Bu! Oh, Bu. Kalau di Pakanbaru ko, bialah ibu barasa dari Sumatera Barat, barasa dari ma sajo, ado suatu serangga, itu digoreng urang lamak, diabuih se lamaknyo. Di kampuang ambo namonyo sirangkak. Ciri-cirinyo nyo madok ka sinan, nah, jalannyo kamari, ya. Siko namonyo. Kapitiang. Ah, kini pertanyaan ambo. Awak kan lah banyak pangalaman masiang-masiang, wah. Ba mangko sirangkak tu madoknyo ka sinan, jalannyo kamari? Lai tahu ibu sababnyo? Apak? Lah salamo ko iduik indak tahu lah. Ini bapak-bapak ini. Pado payah nak bapikia, bialah ambo se mangecek. Iya kan? Sirangkak tu apaknyo jo amainyo bacakak lah. Jadi, kejadian anaknya ndak sempurna. Nyo madok ka sinan, jalan kamari. Nah, sampai mati cucu sangkam. Ndak ka rubah jalan. Ya kan? Jadi, benar-benarlah kita bergaul seperti doa yang dibacakan oleh Pak KUA sudah manikahan urang. Ada ndak Pak KUA hadir sekarang? Ya kan? Apa doa Pak KUA kalau selesai dia memfasilitasi orang-orang nikah? Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa. Jadikanlah kedua mempelai yang baru nikah ini, ya Allah, pergaulannya bahagia seperti Adam dan Hawa. Bagaimana setianya Adam kepada Hawa dan bagaimana Hawa kepada Adam? Kutiko turun dari sarugo, Pak, tampek kan ndak nyo samoan dek Allah doh. Nabi Adam diturunkan di India, Siti Hawa di Jeddah. Akan bara negara tu, Pak, membatasi. Iya kan? Di India ndak ado Pakistan? Ado. Di seputaran India ado ndak Bangladesh? Di seputaran itu ado ndak Rohingya? Itu urang samo se bantuaknyo tu, Pak, tapi negaranyo lain. Kalau awak Malaysia, Filipina, Thailand tu samo, Pak. Ah, kalau ado nan sipik-sipik ko urang awak, nan putiah-putiah kuniang, mungkin amaknyo kawin jo Cino dulu, kandak jo Japang. Itu tu, Pak, urang awak tu, tu ko Indo namonyo. Ado nan bantuak urang India, iya kan? Ndak iduangnyo ado kuliknyo. Iyo kaliang buntang tak? Ni bapak-bapak kan. Ado nan bantuak urang, ambo bantuak a nampak dah, Pak. Atau kan namo awak Indonesia. Banyak campuran-campuran orang tua kita menikah dulu. Kenapa? Karena kita terjajah. Coba lihat orang Aceh, Pak. Itu banyak bantuak orang Arab. Caliak urang Koto Gadang, Bukittinggi, itu banyak bantuak Balando, Pak. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Jadi awak ko dulu lah asimilasi. Iya kan? Jadi kalau ado anak apak kuliah di Belanda atau di Jerman, bakanaian atinyo jo laki-laki sinan. Atau anak apak laki-laki kanai atinyo ka anak gadih sinan, lai saakidah, alah Islamnyo. Barat tu kini lah banyak lah masuak Islam, liek, Pak. Padia se lah jan dilarang. Buliah jan itam kaliang pendek se anak awak, tinggi gadang putiahnyo, iduangnyo mancuang. Ha, tu, Pak. Kalau awak samo awak se kawin ndak batuka tampang doh, Pak. Ya kan? Ndak batuka. Ha, tu. Tapi jangan yang tidak seakidah, itu batal pernikahan. Doa yang kedua dari Pak KUA setelah beliau itu selesai dengan tugasnya, menyimakkan seorang wali menikahkan calon menantu dengan anaknya. Apa kata Pak KUA? "Wafiq bainahuma kama wafaqta baina Yusufa wa Zulaikha. Wajma' bainahuma, kumpulkanlah mempelai dan anak daro ini, ya Allah. Mereka itu seperti Engkau mengumpulkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra dan Ibu Aisyah radhiyallahu anha." Iya kan? Ah, bagaimana pergaulan Nabi Muhammad itu dengan istrinya? Baca sejarahnya. Iya kan? Nabi itu, Bu, kalau ditanyo urang, "Pak, bagaimana rumah tangga engkau dengan istri engkau, ya Rasulullah?" "Baiti jannati." Rumah tanggaku itu seperti sorga. Baa mangko bisa co itu, kalau ado kalamahan bininyo, ndak nyo bokaan dek Nabi tu. Nabi tu kebiasaannyo, Bapak Ibu, kalau pulang-pulang di ma nyo, kan nyo buekan minuman dek istrinyo tu. Kadang-kadang bubua gandum, ya kan? Kadang-kadang bubua susu. Nah, sudah nyo makan sasendok tu, nyo suok lo ka istrinyo. Taruih baganti-ganti tu. Sakali ado minuman dibuekan dek Ibu Aisyah, nyo minum dek Nabi. Tapi nyo tahan se dek Nabi, sudah nyo minum tu ndak nyo lulua doh. Ibu Aisyah ko talengah, nyo buang. Ah, tapi nyo ndak ado maminuman ka Ibu Aisyah. Ibu Aisyah jadi cemburu, Pak. "Ya Rasulullah, nan biaso a nan engkau makan, a nan engkau kicok, ambo suok lo, engkau suok lo ka ambo. Kini ndak, ada ndak wanita lain yang membahagiakan kamu tadi, ya Rasulullah? Mangko lupo jo istri engkau ko?" Ya kan? Nabi tersenyum. Ya kan? Supayo jan rusuah istrinyo ko, tapaso jo nyo, nyo ambiak minuman tu, nyo minuman. Mulai se nyo minum di Ibu Aisyah mutah. Kironyo gulo tatuka jo garam. Ah, ini bapak-bapak ini. Baa mangko Nabi ndak amuah manyuokan tadi, nyo takuik na istrinyo ka malu, Pak. Inyo baduo sajo tu mah, nyo tutuik aib istrinyo tu. Kau yo indak bakailiran. Kau agiah kopi garam indak gulo. Ah, itu kan tatakan istri jadinyo. Ah, Nabi tu nan nyo jago, Pak. Lai tadanga dek Apak tu. Ha, itu. Jan basilantiangan se awak ka bini ko, Pak, walaupun awak nan maagiah pitih. Baiko bosan istri Apak tu, nyo agiah kopi tu bao mancik lah, ndak jadi apo. Pamberang sajo bini. Ah, itu Rasulullah. Jadi, beliau menjawab, "Baiti jannati." Ako dapek awak co itu lo andaknyo. Tapi kalau lah sarupo ustaz tu, beliau lah maningga, ya kan? Itu bukan, itu tu Allah nan mantakdirkan co itu. Ya kan? Sakitu rasaki beliau di dunianyo. Ndak dapek dek awak tu doh. Tapi ambo dek marasoan nyo, Pak. Kamatian istri ko ganjia lo awaknyo, Pak. Nan takana tu, Pak, nan elok-eloknyo se. Iya kan? Nan tabayang tu nan eloknyo se. Nah. Kadang-kadang, Pak, iya kan, kalau ndak ambo pai mangaji-ngaji ko, duduak di rumah tu, nampak, ya. Nampaknyo rasonyo, atau lah meleh se aia mato. Baa mangko itu, nah, Ustaz, nyo rancak. Istri ambo mati tu rancak. Ambo ndak minta persetujuan ibu doh, ibu ndak tantu ge jo inyo. Nan jaleh manuruik ambo inyo rancak. Di ma lataknyo Ustaz mangecek rancak? Cantik itu kan menurut mata yang memandang. Kalau ibu bertanya sampai sekarang, siapa wanita yang paling cantik, Ustaz, walaupun nyo lah mati, istri ambo. Ibu kok ditanyo dek urang, sia laki-laki nan paliang ganteng? Laki den nyo. Tu jaweknyo. Kalau nampak lo ibu nan ganteng, nan lain, ah, tu ibu jadi pelakor nyo. Jadi pelakor. Ah, nan ado di awak disyukuri. Kan? Ah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Iya kan? Pak, lai dapek dek Apak pantun urang kamatian bini? Lai? Ah, bia den tunjuakan. Tapi jan manangih, ka dak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dek Apak kamatian bini. Nah, itu. Ibo-ibo jo ati kadang-kadang. Bukan kita ndak rela, ya kan? Bukan ndak rela. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi selagi kita masih sehat, ya kan? Tetap kita punya suami dan tetap punya istri, jagalah hubungan baik kita supaya anak-anak kita gembira. Bu, ado ciek lai nan ka ambo sampaian. Ko paralu ambo sampaian. Ambo kan pakai sal kini, Pak. Ini umrah yang dinakodai oleh PT Berkah Utama. Kantornya banyak di Pekanbaru ini. Cabangnya juga ada di Padang. Begitu saya ngaji beberapa bulan yang lalu, ruponyo ambo lah nyo intai di PT Berkah. Iya kan? Lansuang sajo nyo kecekan. "Buya, kami baniaik baiak ka Buya." Ha, tu. "Buya jo Pak Basirudin lah taniaik di kami mambarangkekan umrah." Oh. Ndak tabayang dek ambo tu doh, Pak. Iya kan? Dapek kami jo Pak Bas. Lansuang nyo agiah salendang ko, lansuang nyo agiah jaket. Tapaso awak mampromosian lai tiok ngaji ko. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak, ya kan? Lah. Ini para. Ya kan, nyo rapuah samek, rapuah daun mah kan. Nah. Jadi, nan giliran ambo ka barangkek jo Pak Abbas ko, tanggal 6 Desember. Nah, kalau ada jamaah yang datang malam ini, yang ingin berangkat bareng beserta Inyiak Tungkek Marajo, ya kan, mendaftarlah ke beliau. Nanti mungkin ada brosur. A gunonyo ka Makkah tu, Pak Ustaz? Apak nan ka Makkah tu lah tahu. Nan alun. Kalau salat apak 100.000 kali di musajik zikrullah, wah, 100.000 kali, kiro-kiro bara lamonyo apak salat 100.000 kali? Bara tahun mangko salasai? Tapi kalau sempat, Pak, pai umrah, karano haji kini sulik, ya kan? Dapek apak umrah, salat apak di Masjidil Haram. Umrah tu awak 6 ari di Makkah, Pak, 6 ari di Madinah. Sakali salat di Makkah tu, samo jo 100.000 kali salat di musajik awak. Salat wajib awak limo waktu tu, tambah jo salat sunat. Iya kan? Bara awak dapek pahalo. Jadi, urang nan lah pai ka Tanah Suci, umuanyo lah batambah panjang, karano nilai ibadahnyo spesial sinan. Kalau kito salat di Masjid Nabawi di Madinah, tu samo jo 1000 kali. Jadi, untuk Desember tu, seatnya terbatas. Sudah hampir penuh. Tapi kalau ndak ingin barangkek jo ambo, Agus ko masih ado lai. Masih. Iya kan? Nyo tiok bulan ado mambarangkek anu, Pak. Nah. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu tantu rancak. Kalau awak di Pakanbaru, supayo jan jauah pai, terapel nan di Pakanbaru pulo. Kalau ambo ko kan dek baliau tu basidakah. Basidakah biaya umrah untuak ambo, kan itu. Iya kan? Ha, mudah-mudahan PT Berkah selalu lestari, selalu eksis. Ya kan? Bisa sama dengan terapel lain. Kita mendirikan terapel bukan menyaingi yang lain, Pak. Tapi apa? Berniat bersama-sama mempermudah umat Islam untuk pergi umrah. Itu niat kita. Pasti kita akan diberi oleh Allah hidayah. Jadi, bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, semoga kita semuanya bisa berkunjung ke kampung Rasulullah. Amin. Itulah tausiah kito malam kini, sajak mulai ambo mangecek tadi sampai sudah ko. Kalau ado parasaan apak ibu tasingguang dek urang gaek ko. Kalau nan tasingguang tu umua 50 tahun ka bawah, tu anak ambo sadonyo tu, nak. Anak ambo. Iya kan? Ndak sasuai ka jadi bini ambo tu doh. Nan 50 tahun ka bawah tu, walaupun di HP ado urang umua 75, bininyo umua 16. Anyo tanyo dek urang ka ambo, "Baa kok amuahnyo tu, Pak Ustaz?" Atinyo kanai. Kanai atinyo ka nan gaek tu. Iya kan? Amuahnyo. Ha. Lai diagiah maaf ambo, Bapak, Ibu-ibu? Agiah maaf ambo, doa ambo sehat. Ambo mandoakan apak jo ibu, jan di musajik zikrullah ko sajo kami dipatamuan, ya Allah. Patamuanlah kami jo jamaah nan rajin ka surau ko, walaupun nyo sambia lalok mandanga kaji, ya Allah. Masuak nyo lah nyo ka sarugo. Sabab nyo lalok lai ndak mambawa kasua tu. Nyo basanda se di dindiang, atau nyo lah lalok. Masuak nyo nyo ka sarugo, ya Allah. Amin. Nah, patamuan kami jo rasul-rasul nanti, ya Allah. Mudahkan urusan kami di dunia ko, ya Allah. Yang sangat kami pinta, ya Allah, mudahkanlah lidah kami kutiko mambaco la ilaha illallah yang terakhir, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh apak-apak jo ibu-ibu, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Apailah lai. Ya kan? Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.